Pamiarsa, daweg tengahin Maret, para sisya ring samian jenjang pendidikan sampun mlajah saking jero. Nyanggra tahun ajaran baru, kausulang pembelajaran daring saking jero kalanturang ngantos panguntat warsa. Ketua Komisi 4 DPRD Bali, silih tunggil sane ngamongin widang pendidikan, I Gusti Putu Budiarta mapangarti, sajeroning samian pembelajaran sistem daring sisya, sida kamargiang ngantos panguntat warsa. Manut dane, pamargin belajar mengajar nenten sida kalaksanayang antuk tatap muka ring sekolah, napi malih kasus COVID-19 ring Bali galah ungkuran sayan nincap, utamannyane saking transmisi lokal. Manggihin pikobet rauh mangkin, klaster panglalah limbak ring pasar-pasar tradisional pamekas Kota Denpasar sampun kapanggih dasan pedagang pasar tradisional positif COVID-19. Punika mawinan Disdikpora Bali kaaptiang sida nimbangin malih indik skema belajar mengajar berbasis online utawi daring. Anut sesela saking Dewan salami puniki, baga sekolah pamekas guru sampun ngicenin materi pepelajahan anut sakadi kurikulum duaning malarapan virtual majeng sisya. Yadiastun pamarginnyane nenten masai antuk pamargin tatap muka. Tiosan punika, paiketannyane nyanggra becik indik tetiga skema sane kasusun olih Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Provinsi Bali antuk nabdabin tatanan pendidikan Bali era baru. Luire tatap muka sareng atenga kawentenan sisya ring ruangan miwah sane tiosan malarapan online, samian tatap muka kalaksanayang magiliran antuk samian berbasis online. Tetiga skema inucap ngantos mangkin durung kaputusang sane pastika kaanggen ring pamargin belajar mengajar tahun ajaran baru. Nanging kantun osah ring manah, yening wenten klaster baru penularan COVID-19. Ngeninin kuota internet sane akeh nangiang pikobet para yayarana sisya, Budiarta maosang sekolah sida ngwigunayang dana bantuan operasional sekolah utawi BOS saking pemerintah pusat wiadin BOS daerah. Tiosan punika, Gubernur taler sampun medalang bantuan sosial tunai utawi BST majeng sisya sekolah swasta. Rindra Devita, Bali Post, nguningayang.